Ni sa bula vinaka tale mai na yakavi ni siga Lotulevu nikua, na ika19 ni siga ni vula o Tiseba. Io. Samuela, sa vo vei kedaru e vica na siga me daru marautaka na siga sucu? Sa vo ga ono na siga. Ono na siga, io, ono na siga ya ni tekivu wilika na Vakaraubuka ni mataka. Right. Siga Vakarauwai, Siga Tabu, Moniti, Tusiti, Vukelulu. Right. Sa vo e ono na siga me daru marautaka kina na siga sucu ena loma ni yabaki. Ko sa kidavaki kemuni tiko yani ena aua ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Na vanua cava ga ena noda vuravura levu oqo e toboki iko tu kina na kaukauwa vaka internet. Donu. O sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live, kei na Viti FM YouTube channel. Right. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na frequency oqo na Viti FM 92.2 FM, 92.6 FM, bula vinaka, 92 FM, kei na 92.4 FM. Right. Na vanua levu cava oqo ena yasana levu e 14 ena noda vanua. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi vinaka nikua, ia tiko beka na soso yaqona. Right. Sa solia tiko na lose vakayakavi ena yakavi nikua, mai marautaki tu na kena mai cava, io, na cakacaka ena yakavi ni siga Lotulevu nikua. Ni bula vinaka mai na nomuni veiba kece sara ni gunu yaqona. Sa vakabula tale tu ga yani vei tinadratou na gone. Io. Sa ratou kacivi tiko na gone me tevu na Amerikana. Me vakarau yani na veleti na yaya ni kana ka taucoko me caka na vakayakavi. E tata. Sa vakabula tu o tata. Ia dua na tamata dau vakafencing o tata. Io, io. Sa suka vinaka sara mai o koya na job, mai lili na bag, side vinaka sara yani vaqo o koya e valenikuro ni vakasaqa tu nodratou na. Io. Warai mada ga ni bau via vakabula vei nodratou na. Na, bula vinaka. Vakacava na job nikua i vale? Se tiko dua na ka e leqa. Me bau taroga mada so na ka e leqa. Se qo sa side-taki na ga yani, side-taki iratou ga na gone. Qai ratou rai tale o ratou na veitacini yani, sa yali tale o ta. Ei, o ta! Ko sa lako tale. Sa vodo tale vua na dua na motoka, ratou lai qoroka beka. Ia dau ka vinaka, kila ni da suka vaqo na job na tata. Da yaco sara mada i vale, da laki dua mada na iregu e qaqa ni yadra na. Qori na tamani vakacegu levu. Dou solia vei ira na. Vakabula mada vei iratou na gone, raica e dua na ka e leqa tu i vale, ke sa set taucoko i vale qai toso vanua ni gunu yaqona. So, mai na loma ni basi ga e vakarorogo tu kina qo, loma ni van, loma ni taxi, sa yaco tu na veiqiriti. Qori. Qai sobu ga i kea, io, okay, qai takoso sobu ga mai na tatakoso i na gaunisala, gaunisala levu. Omkar. Io. Omkar. Qai sobu ga mai boso ni sala mai Omkar, qai taubale tu mai kea vakamalua. Keitou qai pick-taki iko qai gaunisala. Qai ratou yaco tale mai ratou i Omkar me ratou raici koya tale me ratou pick-taki koya, sa yali tale o koya. A break tale tu vaka dua na kona. Qai tiko Omkar na vanua vakarerevaki. Kila ko na FX055? Io. Au dau raica tiko vale na talevoni sala. Io. Raica qo se baci daru Dredre Ga Mo Cegu tale na yakavi nikua, rau baci yali tale o rau. O koya na FX055 ni siga, ni gauna sa bogi kina na number plate sa via LT. O, Mikaele. Na LT, lasa i tuba, men. Mikaele. Qalo bula na FX055. E sa laurai tiko vakalevu na bogi ni cacawiriwiri tiko mai na gaunisala mai Omkar. Qai sa veisautaki tale tu na kena number plate me sa FX, me sa LT ena bogi. Sa keitou vakataroga tiko na cava o lai cakava tiko i Omkar Road. Io. Au na vakabula tale tu ga na vei taciqu o Demesi. Sema tiko mai Lolobu. Io. I taciqu na cakacaka tale ga me mai caka, e. Sa vola tiko na siga sucu, kua ni o relax tu ga mai vale. Sa dodonu me da na qai tale ga mai cakacaka. Na cakacaka e caka e veisiga taucoko bulia na Kalou. E sega ni veisiga mo tu ga mai vale, Moniti, Tusiti, Vukelulu. Job ga rua na siga, yali tale rua tale na siga. Sa dodonu taciqu na cakacaka me mai caka, e. Io. Kerekere sara ga vakabibi. Bula i gunugunu tiko vei kemuni kece sara wekada, qaqarauni tiko na vu ni veivanua na veitosoyaki kina, na veivanua dau gole kina vakavuvale, dau lai siga ni sucu. Vei kemuni kece sara na marama tina. Turaga tama, vosa vei iratou na gone i vale. Kila rua sa qai mai laurai ga, rua gone. Rua yali tu. O rau sa tabaka tale mai ratou na tabacakacaka ni ovisa. Ni rau sa mai kune tale, rau na gone yalewa le rua, rau veitacini ga. O rau na gone yalewa veitacini? Io. O rau sa kune tale. Sa rau tu vei? O rau a gole ga vakagade, vakavei o rau. Tukuni mada dua na kena italanoa, o rau a tiko vua na dua na soqo, soqo ni vuvale. Ka veimama sara tu ga na soqo ni vuvale. Rau tatau o rau me rau lako vua na dua na kava barrel. Io. Rau dui lakolako, e dua vei rau e liu. Oti ya sa qai vakalailai tatau tale ko dua tale, io, rau, nodrau gole ya. Rau se sega tu ga ni laurai me yacova na siga e nanoa. Nanoa. Ia e vakavinavinaka nikua ni rau sa qai laurai. Laurai. Rau tu vei? Na ka ga yaco na veitalanoa beka cika, ratou se beka ni vei ke veitaratara vavinaka. Ke rau sega beka ni lesu tale na gauna dodonu me rau lesu tale kina. O ratou sa mani lomaleqa na vuvale. O ratou sa lai mani lai ripote kina. Ia na ka bibi tiko na noda vakatulewa. Na nomu vakatulewataka na ka mo cakava ena loma ni ono na siga oqo ni bera tiko yani na siga sucu. E vei na vanua mo tiko kina, kevaka sa caka na veisureti ni gunu, o vakaraica na crowd na toso vata kei ira, e vei na vanua lai caka kina na gunu, e vinaka me o na join-taka na matagunu oqo, da kila vinaka na yaqona ni vavalagi. Sega ni tautauvata na yaqona ni Viti. Na yaqona ni vavalagi na gauna sa tarai iko kina. Sa ko gagi. Ko gagi. Na qai lakolako na yali, se dua na ka yaco, Ena rawa ni na kau tani sara na nomu bula. Baleta kevaka iko sega ni vakatulewataka tiko vakavinaka na ka mo cakava ena loma ni ono na siga oqo. Vakabibi tiko na kena gunuvi na yaqona ni vavalagi. Ko na yaqona ni vavalagi, kauta mai na rawa ni kasere na vuvale. Rawa ni sega ni cakacaka. Tauvimate. E ga mo na vakatulewa ga kina vavinaka. Au takoso tu mai dua na siga mai na koro turaga levu Suva, dua na gone ni tokatoka. E yadra tu ina tapu siti. Au qai pasi vaqo sa kaya tu mai o koya, "Karua! Karua! Karua, dou qai mada mai, dou qai mada mai." Au sa vaqo sa, na siga qo. Au vaqo sa, dua na ka levu beka vinakata o karua qo, dua na ka beka e yali se cava. A qai vaqo, "Karua, qai lai tukuna sara na noqu itukutuku qo va na retio." Ia, na cava na nomu itukutuku va na retio? Qai lai tukuna ga va na retio. Eda sa donumaka tu qo na vula i Tiseba. Me kakua ni vakatokai na vula i Tiseba me vula i Duiseba. Sa lai pati o na, sa lai pati o ta me rau break up party, me break up party tiko na cakacaka. Se me break up party ga na isoqosoqo ni sa mai cava e dua na yabaki. Me kakua ni break up sara na vuvale. Qai lai tukuna ga vei ira na vakarorogo tiko na retio. Ena sa donuya na vula o Tiseba. Ni da sa donuya tiko na vula o Tiseba. Ia me kakua ga ni vula i Duiseba vei keda. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula vinaka na veitokani ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua na dau vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka tiko ga nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Au na vakavinavinaka mada vua na sponsor qo. O Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. E loma ni yabaki taucoko qo ni 2024, na gauna mai tekivu kina na Dredre Ga Mo Cegu. Tekivuna na Viti FM na Dredre Ga Mo Cegu, me yacova tiko mai na yakavi nikua. Eratou sponsor-taka tu ga na program qo. Me yacova sara na ika30 ni siga ni vula qo. Isa, vinaka vakalevu. Ka30 ni siga ni vula qo sa na cava kina na sponsorship nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuit. Na vakavinavinaka tiko kei na kabani levu nei Punjas. Kei na Punjas Biscuits. Ka veivautaka tiko na ka na bisikete kana vinaka na Zero Bites. Quality product of Punjas Biscuit, na vakavinavinaka levu. Na nodratou vodo mai ena yabaki qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ratou sega vakadua ni veisautaka na sponsorship. Sa lai kerei mada ga vei iratou me dua tale na kabani me sponsor. Kaya na ratou, "No, we will not gonna give Dredre Ga Mo Cegu very easily to another client." Vakavinavinaka tiko vei Punjas Biscuits, Punjas na kabani levu, na nona veitokoni ena Dredre Ga Mo Cegu. Kei na vei supermarket taucoko, kevaka o vinakata qoka na tesi vinaka ni gunu yaqona, vula i gunugunu qoka na bisikete qo. Na yaqona, o koya e rua ga na kena igunugunu. E gunu ca ga, gunu ca sara. Keda dau vinakata me da dau taleitaka na chaser. Au e dua, au dau taleitaka na chaser. Na gauna ni gunu yaqona, au ni sa gunu yaqona vaqo mo dabe, e rua ga na ka au dau taroga. E dua noqu taro mai. Kila ni yaqona ni sa sega ni gunu vinaka sa, e gunu ca, e gunu ca sara. Qai cava na gauna da gunu vua kina, qai da vinakata tale me da chaser me solia tani na gunugunu. E vakalomavinakataki iko. E vakalomavinakataka na lomamu ni a kena gunu ca, gunu ca sara. Au ni sa dau sureti vua na vanua ni gunu yaqona, au na dau vakayagataka qo vei koya veisureti. A chaser me levu vata kei na pauta. Ke sa sega na chaser, me tiko na pauta. Baleta na pauta ni gauna caka tiko na veiwali, da veiwali tiko na vanua ni gunu yaqona. E kamikamica kina na gunu yaqona. Ni sa sega na pauta, qai sega tale na chaser. A vinaka cake me sa lose ga dua na tano ni maca ga, e sa da dui qai sara ga. Vei kemuni kece sara na wekada, qo Mike, ko na siga sucu i vei? Au na siga sucu beka i vale. Oi. Au na gauna qo, Samuela, e dau voleka na siga sucu. Au sa sega ni via veitosoyaki vakalevu. Oi. Baleta na levu ga ni noqu veitosoyaki, na levu ni lavo e qai. Io, dina sara. Matai mada ga kevaka au na qai kemu na siga sucu dua na vula, na cici na lori. Io. Tawa na lori na waiwai, e saumi. Na ka me kau na vanua ni siga sucu. Da lai tiko. Ka kecekece toso, da veitosoyaki kina na gauna qo. Io. Ka kecekece e saumi. Io. Ia ni bera ni o vakatulewataka mo lai siga sucu ena dua na vanua, mo sa tiko vinaka tale ga. Dina sara. Vata kei na dua tale ga na ka e yaco tiko vakalevu, au dau raica ni yaco tiko na loma ni yabaki. Mai na January, au sa kerekere sara ga vei keda qo. Io. Mai na January me yacova na Tiseba. Io. Na oga taucoko eda via cakava. Io. Da cakava mai na January me yacova na Okotova se Noveba. Io. Na vula o Tiseba. Io. Meda sa biuta sara mada ga vakatikitiki qo na gauna eda na marautaka kina na nona siga ni sucu na Gone Turaga na noda iVakabula, o Jisu Karisito. Me nitau sara mada ga vakavuvale. Io. Me keitou marautaka mada ga vakavinaka vaka-family na siga ni sucu qo. Me kakua ni sa baci yaco mai na vula i Tiseba. Na bulubulu nei Mere. Qori. Na vakamau nei Jone. Ena caka tiko, keitou gole tiko la mai, mai tukuni tiko ga qo na tevutevu na caka tiko na siga. Eda sa vakanamata tu mada na siga ni sucu. Meda marautaka vakavuvale. Qai levu tale na veimataqali oga. Dina sara. Eda mai bulia koso tiko me caka ga na vula o Tiseba. E cava caka tiko mai na January me yacova na plan. Io, na veivula tale sa oti. Meda qai mai plan taka tiko. Me qai mai caka ena siga sara ga ni osooso ni noda vakavakarau ena siga ni sucu. Meda qai mai cakava tu ena vula o Tiseba. Ia, au sa kerekere sara ga na loma ni yabaki mai qo 2025. Io. Ni da tuvatuva na ogaoga kece me caka mai na loma ni yabaki. Qori. Me kakua ni dua na ogaoga da qai mai cakava tiko na mua ni yabaki. Ena vula o Tiseba. Dina sara. E vakaososotaki keda. Ia, levu era dau biuta beka vaka, biuta ni Tiseba. So beka ra sereki na gone ra veitosoyaki ra cegu mai vale cakacaka. Ia, e dina taucoko, na Tiseba sa gauna ni na gauna ga vakavuvale. Vakabibi ni ra sega ni lai vuli na gone. Vakasamataka na loma ni yabaki taucoko sa ra qai tu i koronivuli. Tiseba na vula ya me sa ra qai tiko sara kina i vale. Mai na siga taucoko me tiko sara vata kei ira na tubutubu. Qai levu me ra caka soqo tale tiko na vula o Tiseba. Sa qai koya ga. Levu na sede e lako kina ilavo. Vakabibi ni gone tale, rau tekivu tale tiko na vuli, na vula o January. E levu na veivuvale na maroroi ilavo toka. Ena vuku ni vakarau tale vua, tekivu ni vuli. Ena dua tale yabaki vou ni vuli, e? Vei kemuni kece sara na wekada o ni vakarorogo tu mai. Ena veivanua kece sara ni na veiqolaki tu ena vuku ni siga ni sucu. Maroroi tu na bula, vei kemuni kece na wekada mai yanuyanu. Dua na ka na kena oso dringi tu na bus stand qo ko i Suva. Vei ira na wekada ra yaco tu i Vanua Levu. Ra vodo tu mai na basi ra dau vakaleleci tiko ko i Suva. Vei ira na wekada i Suva. Ra marautaka tu na nodra gole tiko i yanuyanu. Maroroi tale tiko na bula ni sa vodo tiko qori waqa, qarauna tiko, vakarorogo tiko na tukutuku ni draki. Ena vuku ni draki wasawasa. Ke o raica ni dua na tukutuku ni draki, qai dau vodo waqa mo dau gole. Dua mada na italanoa, na qo dua na ratou gone ni tokatoka qo. Oi. Tokatoka mai Tailevu. Ratou na veitacini qo, rau le rua tiko na tagane. Io. Vata kei rau le rua na yalewa. Oi. O rau na yalewa, o rau qase, qai rau veitaravi mai ra o rau na tagane. Sa toso tiko na nodratou bula ni vuvale. Io. Sa tukuna sara o tamadratou dua na siga. Sa vinaka vei kemudrau na cauravou. O kemudrau mo drau sa na lai kana i bure. Oi, sa lai kana i bure. Io, mo sa lai kana i bure na gone qo, baleta sa rau ka lelevu. Sa rau kalasi walu, sa yabaki ga ka tarava me rau sa form tolu. Io. Sa vavaleqataka o tamadrau, de qai rau lai form three, form four. Io. Se rau cauravou. Se sa matua tale me lei. Sa matua tale me lei. Se bera ga ni beti. A mani tukuna o tamadrau, raica. O kemudrau macawa mai qo mo drau sa lai kana i bure. Sa matata. Qori. Oi, o set. Oi, set. Sa vakarau sara rau, sa ratou qai sara. Ia, sa ratou tiko mai valenibula mai Wainibuka, sa na vanua me rau lai kana i bure kina. Kana i bure sara i liu qo ka qase vei rau ko na ka tagane. Oi. Kana i bure oti ga sa set. Sa set, sa tarogi sara ko ka gone. Ei, tabu kai ko ni davodavo mo sa kana i bure. Kana i bure. Qai raica koya ni qai ko na vuniwai ko caka kana i bure tiko. Qai sini bu tu me bu vunitaka na icula. Icula. Ko turaga qo ni cula, qai kama ni cula balavu sara ga. Qai pasi tale tu qo i cake na wainimate. Sa kila ko na icula qo sa na vakarau qai vei au. Qo na icula ni vakanunugu. Qai raica ga ko ni cula sa tekivu tagi o koya. Se bera tiko ga ni dua na ka e caka vua. Sa tagi na gone tokatoka, tagi o koya. A tagi tu o koya, tamana sa qai tu mai katuba. E vavei? Kaya o koya, au sa rerevaka na icula. Rerevaka na icula. O na cula gone i liu mo vakanunu, sa na qai kana i bure. Na cula ko rerevaka na icula. Rere tiko. Ta, au sa kua ni kana i bure. Au qai waraka me rau kana i bure o Mere vata kei Mere Tani. O rau na qase, o Mere vata kei Mere Tani. O, ia. Au sa waraka me rau qai kana i bure o Mere vata kei Mere Tani, qai kana i bure vata kei rau. Dua na ka mo cegu ena veitokoni vinaka nei Zero Bites Quality Product o Punjas Biscuits. Ena yawa ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka tale nei Zero Bites Quality Product o Punjas Biscuits na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni siga Lotulevu nikua, so sa baci tu qo na veiqiriti. Kadua. E vei na vanua me datou lai vakadromuci kina na matanisiga qo, me baleta dua tu mada kina na tano, dua tu ga na kena veitalanoa lekaleka. Ka marautaki ni sa mai cava na cakacaka. Ena dua tale na siga nikua, yakavi tiko ni siga Lotulevu. Io. Na ika19 ni siga ni vula oqo o Tiseba. Sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua. So sa tu makawa tu, vanua dodonu me lai siga ni sucu kina na macawa mai qo. Io. So sa tu qo mai Vanua Levu, vei Vanua Levu sa tu qo vei Viti Levu na kena mai marautaki na siga ni sucu. So sa tu qo na nodratou vale o Momo, vuvale na iTalevu, sa ra vakasoqoni vata tu qo, ra mai sereki vata na gone, ra marautaki. Sa dede na gauna. Ra qai sota tale ena loma ni yabaki qo na kena mai marautaki na siga ni sucu. Sa vakanuinui vinaka tale. Sa dua tale ga na gauna vinaka ni noda family reunion. Qori, dina sara. Sa da dau namaka tu me da family reunion mada na vuvale qo. Dina sara. Sa levu sara na gone era sa tubu mai na loma ni vuvale. Era qai laki veikilai tu vakadua ena loma ni vuvale na iTalevu. Ena marautaki kina na siga ni sucu ena loma ni yabaki qo. Sa vakabula tu yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu nikua. Ia, na vakabula tu yani vei iratou kece sara na sema tiko mai, Ramatau, na Rere, na Vusai. Dua noqu tavale tiko kina qo. Na noa keirau qai sota, na qai lasu qai na noa keirau sota sara matai ni bai, qai lako mai qo sa damudamu tu na babana sa doqu. Oi. Tarogi koya, e cava mana tiko? E saba ke o neitou na? Io. E kaya sara o koya ni saba ko dratou na. A lako mai o koya sa sini vosa, dredre ga sa. O tavale me lewe se tagane? E tagane. Ui, damudamu tu na baba. E damudamu, e kaukaua ni saba, e lura se ni damudamu ka sa veilolo tale tu, e. E sega tale saba, se dua na ka e luviri kina. Ni sa rau lai, ni sa rau lai veiwaki na roka qo, na damudamu kei na lolo. E sa vaka sa yaca na. E, si, au sa tara qo, e cava e mani tiko ka koya, o, qai suka me, mo suka e vanua, mo qai rau qai lai veitalanoa. Oi. A tiko ya koya, ka gauna koya na, a gauna na, ka gauna a tu na vula qo, a gole qo, qo suka mai na cakacaka. A suka mai na cakacaka, nona qai suka mai na cakacaka, sa muri iratou na mate ilalawa. O ratou lai gunu. Lai gunu toka koya, ko na card ni nona veisaumi ya. E swipe, swipe, maca ga lako lai swipe, swipe, swipe. E lako yani vale ko me qai taroga ko oti o dratou na. Oti o dratou na gone, vinaka, kakana. Na donu beka me swipe na nona suka ni cakacaka. E sega ni dua na ka qai volia tu yani. Ko nona sa gole yani, sa damudamu tu na babana, sa taroga, ui, qara na qori sa na vuna e, io. A dodonu mo shopping i vale, keitou mani lai sava tu. A vei kemuni kece sara na wekada, e qo ko me yakavi qo qori lai veitalanoa de, e qo ko beka na vakarorogo tiko, vakarorogo sarasara tiko beka mai. Na mo qai ga yani qori, toro de tavale, io. Vuki tale mo qai rubi tale mo tale sa mai babana. Na vuvale, na ka bibi, na ka bibi na noda vuvale, ni da sa suka na cakacaka. Me sa gau e macawa ni veisaumi, na ka taucoko me soli mada vei na, me caka na shopping baleta o keda kece, da qai tu vakaverevere, vaqo, vaqo, na gunu qo, na da qai veisusu na vanua. Ni da yaco yani vale, e vei na vanua eda na dabe kina, eda na dabe ga ena yasa ni binikana, eda na kana. Ia ni sa dodonu meda na qaqarauni vakavinaka vei keda na veiwatini, na kakana i vale me se tu. Sa vaqo vei koya qori, sa qai wele qo na qori ratou i koya swipe tiko na kana. Io. Kakua ni ratou gunu tiko tale, levu na gunu yalewa. Ra signal ga mai o koya, kana. Qori, dou lai swipe, withdraw taka ga mai vica tiko qori. O koya vakamacala. Soli sara tiko na kana. Soli sara tiko na kana, vei nona friend. Koya lai withdraw tiko. Oi, sa i, vakalura tiko, vakalura tiko nona friend. I tau, sa rauta ga mo lau saba. Qori se vinaka ni o lau saba. E vinaka ni sega ni vakatakatari vei iko dua na kuro wai katakata. Sa toa qori. Vei kemuni kece sara na wekada, vakasalataki tiko kevaka o sa mani lako dua na vanua, ke o talai mada ga dua na vanua. Sa lako yani sa soli veisuki iko tu beka na matavuvale, mai tou gunu yaqona. Nanuma mo oti mada na ka o lakova tiko, talai tiko beka mo lako volivoli se cava. Kua ni qai lesu yani mo lesu yani volivoli. O sa taceba tale na matanikatuba. Na ka kece e tu na vula qo, e? Io. Tiseba. O na ko sa tukuna tiko kina, me vula ga o Tiseba. Me kakua ni vula ni Duiseba. Na ka gona na vakavuna na Duiseba, ni da qai tu gauna ni macawa ni veisaumi. Qori. Kauta tu na card, lai swipe, sa lai soli tale vei ira na dua na gone. A swipe taka mai, kila tiko na naba. Swipe taka mai na kena levu tu kena qai volia mai vica na kateni. Ratou lai wele tu o ratou na gunu vata kei iko. Na kena caka mai damudamu na babamu ena dua na isaba mai vua na marama na watina. Au na buca tani vei iratou tale ga na marama tamata Mita Signa. Ni tiko place mai Omaqera, Taveuni. Vakabauta ni marautaka sara tiko na nomu kana maqu tiko. Tukuna o koya na bari tu na maqu ni Taveuni sa koya ga dua na ka na kena wai ni kamica ni maqu. I Mita Signa, ko tale ga biu tale tiko mai vei au so na itaba na siga, na itaba ni nona kana kokoda, kana kokoda, na dalo, kei na maqo mai Waimaqera mai Taveuni vaqo i tau. Qo na nomu vakauta tiko mai na itaba qo vei au, qo vaka ga o vosavosa cataki au tiko mai. Kakua ni tabaka tiko mai vaqo na ka qo. Mo kauta sara ga mai, me mai tovolei mada na sasalu mai Taveuni, vata kei na maqo mai Taveuni, me keitou mai tovolei mada, me keitou qai mai vakadinadinataka ni o Taveuni e yanuyanu bulabula dina ga kei Viti, se teitei dina ga kei Viti. Kakua ni vakatabaka tiko ga qo, sendaka tiko mai vei keitou. Me kau mai. Na buca ni kena loma ni lori na GL544, vua na kena draiva o Taipol, taba ni vono veivakaleleci tiko na yasayasa vakanakasi. Vei kemuni kece sara na wekada, vakabauta ni baci yadra bogi toqoka. Vei iratou kece sara na kena pasidia, vakanuinui vinaka tani taciqu ena vuku ni vakaleleci ena yakavi vinaka nikua. Rua na veiwatini mai tokatoka qo. Rua na veiwatini qo mai tokatoka. O yalewa, o koya vaka me via malumalumu tiko na nona vakasama. Oi. Via malumalumu tiko na nona vakasama. Sa yaco sara mai dua na turaga ni Idia ena nodratou koro mai tokatoka. Mai vaqara gone me ra lai musu dovu. Sa qai mai dua vei ira na qai vana musu dovu qo, oti ko na marama qo. Oi. Sa rau veitalanoa sara vakaveiwatini, au sa na lai musu dovu, au na qai lesu mai na macawa ni siga ni sucu. Era na qai veisaumi, era na qai lesu mai na koro, na qai mai siga ni sucu ena koro. Oi, sa donu. Gole sara na turaga na yaca ni gone ko na watina o Manasa. Oi. O Manasa, o na watina ko tiko ena koro. Ma watina yalewa, via malumalumu tiko na nona vakasama. Oi. Sa lai oti e vica na vula. Ia. Nona sa lai tadovu o Manasa. Manasa na yaca i tagane. Oi. Sa lai tadovu o Manasa. Right. Sa qai tikotiko o marama qo, kila ni malumalumu tiko na nona vakasama. Sa qai mai nanuma o koya me sa vola mada e dua na ivola vei Manasa ena vanua e musu dovu tu mai kina. Oi. Sa qai vaqo na nona ivola o koya vei Manasa. Ki vei Manasa. Bula vinaka na watiqu, au nuitaka ni ko bulabula vinaka tiko mai keri, ka toso vinaka tiko na kena qaravi na itavi. E sega ni vaka kina eke, ni sa ca tu ga na bula ena veisiga. Qo volavola tiko ga o marama ko o malumalumu. E Manasa tiko mai vei? O Manasa tiko mai vanua ni Musudovu. Sa dina. Na ivola qo e volai yani tokatoka vua na nodrau koro. Io. E vakauta o watina me sa vakauta vei Manasa. O Manasa Dovu, e Manasa Dovu. Manasa e Musudovu tu ki vei? Manasa Musudovu tu mai na Sasa Vakara. Oi. Bula vinaka. Au nuitaka ni ko bulabula vinaka tiko Manasa na watiqu, ka daumaka tu na qaravi itavi mai keri. Ia ena yasana qo, e sa ca tu ga na bula ena veisiga. Au kerekere tiko ga yani vei iko mo vakauta mada mai vei au e 10 na dola. Me noqu ivodovodo ki valenibula e Wainibokasi. Meu lai raici mada, me vaka niu sa vakila niu sa bukete tiko Manasa. Oi. Sa qai tinia na marama ni tokotoka qo na nona ivola. Ia, mo ko nanuma sara ni gone qo e luvemu, e segasega sara. Gone, sa vola toka vei Manasa, toka vei Manasa ni sa bukete tiko, sa na vakanuinui o Manasa. Ni luvena. Qai tukuna tale o koya na nona ivola era. Ia mo nanuma, ia mo nanuma Manasa. Ni gone qo e luvemu, au na veitukuna ga ni mo dodonu vei iko. Ia, e segasega sara. Au kerea tiko ga yani e 10 na dola. Me bau noqu ivodovodo mada ki Wainibokasi, meu lai raici. Niu vakila ni sa bukete tiko Manasa. Ia mo na wilika tiko na ivola, mo nanuma sara ni gone qo e luvemu, e segasega sara. Turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitukuni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Ni sa bula, ni yadra vinaka, na vanua cava o sarasara tiko mai kina qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena yakavi ni Siga Lotulevu nikua, sa vakabula tale tu yani vei iko na veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Qo tale na nomuni itokani, Mike Radua. Qo sa digitaki. Vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni itavi cava ga ni veiqaravi tiko kina, so sa lose tiko na yaqona. Mai vale, sa tevu tiko beka na ibenikana, sa vakarau tu na vakayakavi ena yakavi vinaka nikua. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena kemuni vakayakavi. So beka na ivakayakavi sa buta tu qo, dua beka na kuro supu toka levu, dua beka na kuro ika tavuteke vakalolo, qai vakalolo vakavinaka tu vata kei na rourou. Kuro cava tale? E kemuni kece sara na wekada ni gole tu kei cakacaka na vuku ni yadra bogi. Vinaka vakalevu na qaravi itavi ena vula qo Tiseba. Vosoti tiko na so na soqo. Kevaka sa na mani tukuni mai so na soqo, nanumi liu tiko na cakacaka. E so qai caka mai sa tukuni mai na sa lako mai so na soqo. Sa tekivu plan taka rawa tiko yani na cava na ulubale me na soli vale cakacaka. So na noda marama ra vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, era marama so, era na marama na watida. Era sa marama sau levu dina ga. Na gauna ni soqo, me dua na soqo me da vakarorogo yani kina. Sa vinakata mada o Na e dua na nona kalavata. Qai kerei iko tale o koya, ta, au me lai pamu mai na uluqu. Qai na pamu ni uluqu sa tu na gauna qo sa via 50. 50 ga lako cake. 50 lako cake, qai dua tale na nona sulu kena jaba. Au vaka ga qo, e tini na tolu gone, io. E vavei iko na isulu kena jaba ko iko a dara la na macawa sa oti me na soqo mai vei iratou na ya. Mo la ko la ya, me yani la vavinaka ko coba tale na qai ko na ko rai. Ira dau vinakata sara ga ira na marama. Dua na soqo, dua na sulu kena jaba. Dua na soqo, dua na sulu kena jaba. Me duidui roko, e? Qai sa qai tu na gauna qo na kalavata vei ira na marama. Veisivi, e? Ie, sa so ira na noda marama. Sa ra marama sau levu ga. Ia, na veisivi, e, ko dodonu mo a ukutaki iko tiko kina, koya tu ga i vale ya. Kevaka o sa mani gole tiko vaka na soqo mo sasaga me veiveisau tu na kemu roka vata kei na roka ni ulumu kei na nomu isulu. E, sa sini macala. Ko sa na ka ko dau tukuna vei neitou na mai vale. Ko ni sa dau uku ko ni tikotiko i vale ya. Io, ni tikotiko i vale, ko na ni sulu la ko se dara tiko la mo ko na yakavi dara tiko ga sini uku tiko vinaka. Me sa dau qai ga dua na soqo sa baci uku vaka, oi. Gone, o uku tiko mo uku tiko vei cei? Ko e dua e dodonu mo na uku tiko kina na veisiga taucoko sara mo ukutaki iko tiko mo rere vinaka o yau. Qori. Qo ga ni au qai ga na soqo ukutaki iko mo rere vinaka. O sa lai ukutaki iko tale tiko me rere tale tiko e dua se cava? E so ga na rawa tiko, vei ira kece sara na marama tina, kevaka qo ga qai mai dau lasa mo dra gole kina. Na tuta, caka me rawa. Keirau sini kakase tiko ni qo. Gone itukutuku ka dina. So na marama tina sa, ie, sa marama sau levu sara ko. Ko na sera marama dina. Vei kemuni kece sara na wekada. Kevaka o sa na mani nanuma mo na gole dua na soqo, nanuma liu tiko na cakacaka. Kakua ni sa gole dua na soqo. Sa gole cake na caka. Baleta na oti mai na soqo qori, ena tini tale mai vale cakacaka, e? Vei kemuni kece sara na wekada, yadra bogi tiko ena bogi vinaka nikua. Au ni sa gole tu qori vale cakacaka. Sa ra gole tu qo mani lori, sa ra vodo tu vaqo, qai ra vakasamataka tu, o, na gunu yaqona caka tu ni vale. Au na vakabula tu yani vei kemuni na yadra bogi, na security guards. Kemuni na marama nasi, na turaga vuniwai, na noda veivalenibula. Right. Na veivanua kece sara ni cakacaka, o ni digitaki mo ni yadra bogi. Ena yakavi vinaka nikua, sa vakanuinui vinaka tu yani ena iwase ni gauna oqo ni Dredre Ga Mo Cegu. Ni daumaka tu na cakacaka, na cakacaka me liu. Qori. Baleta ko na cakacaka ya na kauta mai na sede, ena qai lai bula kina na vuvale. Veisureti tu na gunu yaqona. Sa o vakarau, vakaisulu sara tu ga vaqo mo vakarau lai job. Qai basika tu na tavalemu vata kei na dua na 1 kilo. O 1 kilo vata kei na dua na katini bia. Tavale. A dede sara e baki qo kedaru teri sota tu mada. O dua mada na nodaru gauna, daru gunu yaqona. Daru gunu yaqona oti daru sava mada daru katini bia tu. Sa dede sara tavale. O yau vakarau qai sara tu la qo lai cakacaka. Au na yadra bogi. So, qai qiri na dua boso tukuni ni tauvimate. Qai yadra tale dua tale bogi. Sa qai tavale. Vosota sara. Io. Na katini bia qori vata kei na yaqona qori, maroroi tiko. Daru na qai gunuva vata ni oti na vakasigalevu ni siga ni sucu. Au se qai mada au sa lai yadra bogi. Na nomu willpower me kaukauwa. Kakua ni o sa raica ga vaqo na veitemaki sa qai mai vei tavalemu. Io. Gunu yaqona, cava e ka bibi vei iko, na yaqona vata kei na cakacaka. O sa tekivu mo sa malumu, mo sa via so, kakua ni via soro vei tavalemu. Io. Mo sa nanuma mo drau sa gunu. Ia, vei kemuni kece sara na wekada, veivakananumi tiko ga yani. Vei kemuni kece na liga ni lawa. O ni veiqaravi tiko na wasewase e loma ni noda vanua. Vakatale kina mai na yasayasa vaka-Ra na Vualiku. Vei kemuni kece na tabana ni bokabuka. Vei kemuni kece tale ga na wekada ni veiqaravi tiko na veiotela ni saravanua. Ena noda vanua lomani qo ko Viti. Vei kemudou kece sara na otela mai na yasayasa vaka-Ra. Vei kemuni kece na kena liga ni veiqaravi. Vakanuinui vinaka tiko na nodra qaravi tiko ira na dau ni saravanua. Ena noda vanua lomani. Sa mateni mai o boy qo. Oi. Sa mateni mai o boy qo, sa yaco mai nodratou, sa raici koya tiko na watina. Ni sa mateni levu tu yani. Sa qai via vakamarimari o tagane vei boy. Vei o tagane vei boy. Sa qai via vakamarimari o boy vei yalewa. Me kakua ni me tiko ni sa yaco ga yani, sa raica o yalewa ni sa mateni sivia tu o tagane. Sa tukuna sara ga, sa vosa sara vakavalagi o yalewa vei koya. Oi. You know what? I'm gonna leave you. Oi. I'm gonna leave you. Every day you come back home, you drunk. Every day you come back home, you drunk. You know what? It's just better for me to leave you. A rovi ma sa sin ba sa qai vosa tiko na tagane. Darling, please don't leave me, darling. You know I can't live without you. O tagane sa tukuna tiko yani vei qele. Darling, don't leave me. You know I can't live without you. A sin bera sara mo girl vei boy. No. Leave me. Don't touch me. Don't. No, I'm gonna leave you. You have no place in my heart. No place. You have no place in my heart anymore. Sa qai tukuna lesu ga o boy vua. But keep me in your brain. I know it's empty. Turaga kei na marama, sa cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Lotulevu. Please don't leave me. Please don't leave me. Please don't leave me. O boy, sa tukuna tiko o boy. Kakua ni biuti au. Au na sega ni rawa ni bula vaka dau tu dau tu na vuravura qo. Ke sega o iko. I can't live without you in this world. You have no place in my heart. A qai tukuna ga o yalewa, but keep me in your brain. I know it's empty. Sa cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai na veitokoni vinaka nei Zero Bites, quality product of Punjas Biscuits. Qo tale na nomuni itokani Mike Radua. Qo Sam Digitaki. Eda na qai mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu ena macawa ka tu mai. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata, ni sa moce. Moce.